Ala sai gabe ma ianakhonta ala nunga hamu na dua hasuhuton marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi suang songon i ma nang di hamu pahompunami. Hami ro di bagasan tingki on, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai rumah tangga na uli na denggan ma hamuna, rumah tangga sitiruon tu joloan on. Nang suang songon i ma di hamu berenami. Jala di partingkian on ma tutu, molo tung pe annon hupasahat hami songon singkat ni ulos sian tongatonga ni parpunguanta. Parpunguan Tuan Sihubil Batam Timur, suang songon i ma nang se-Kodya Batam. Sititi inna sihompa, golanggolang pangarahutna, tung so sadia pe, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma sian hami, tulang rorobot. Mauliate di tulangnami Tampubolon. Hupasahat hami ma muse partingkian tu bona tulang. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Hami sian bona tulangmuna Sipahutar. Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i, nunga denggan mardalan ulaonta di bagasan sadari on. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, na pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka saluhutna, tusi ma hamu dapot parsaulian. Emma tutu. Songon i pe annon ulos na boi hupasahat hami, dohonon nami songon nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, godang ma, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. I ma sian hamu bona tulang. Mauliate, hupasahat hami ma muse partingkian on tu tulang Tobing. Mauliate di hamu laenami Raja Sihombing, iliak hamu tingki tu hami tulangna laho mamodahon huhut mamasumasu berenami on. Bere, Situmorang do berenami si Rina. Didok natuatua bere da, bulung ni silinjuang ninna pangalampok ni timbaho, dung na tu iba natuatua pinauba pangalaho. Ala nunga sadari on, nunga gabe natuatua hamu berengku da, hamu na dua. Tinggalhon hamu sude pangalaho haposoon, hot hamu di pangulaon hasituatuaon. Emma tutu. Ingot berengku da, tangkas ingot hamu. Jala ingot hamu muse hata ni natuatua na mandok: Togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Nangkin bere nga marpadan hamu di jolo ni naposo ni Tuhanta, mandok ingkon sehidup semati hamu ate. Setia sampai akhir di hamu na dua da bere da. I ma poda sian tulangmu, ianggo tangiang pasupasu pangidoannami tu Tuhanta na martua Debata, tong do pangidohononnami tu hamuna, asa tubuan laklak, tubuan singkoru ma ho berengku, songon di dolok ni Purbatua. Gira ma ho bere mangompa anak, tibu ma nang mangabingabing boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, tiur hipas pamatang, jala dapot angka pansarian. Horas ma i ma sian hami tulangmuna Tobing ate. Emma tutu, mauliate. Mauliate. Jadi sahat ma tu hita dua songon sinangkin ma ate. Sada ma sian punguan, parjolo ma sian punguan, baru tu langsung ma tu. Mauliate ma di Tuhanta. Di laenami Lumban Toruan. Songon i dohot ibotongku. Bege jo songon i to. Las rohanami hulahulam dison. Pomparan Raja Sianipar boru ibebere Kota Batam. Na marlas ni roha di ulaon ni berenami, i ma borumu dohot helamu di bagasan sadari on. Tangiangnami ma tu Tuhan, sai ganjang ma umurmu lae dohot ibotongku, sahat tu na marnini marnono, sai dipasupasu Tuhanta ma. Anggiat ma tor tibu dililit andorna berenami on, asa tor sonang so hariribuan hamu di ari na naeng ro. Mauliate ma. Jadi sesuai dohot di na masa di punguanta, di pomparan Raja Sianipar, adong do tapatupa songon las ni roha, songon pangganti ni ulos. Na tapa hita do na manusun, otik so sadia i, las ma roha ni laengku dohot ibotongku manjalo songon anggaran sian punguanta. Untuk bere kami berdua, hari ini adalah Hari spesial menurut saya. Karena tadi dari awal pembukaan, Parsinabung mengatakan cerita 400 tahun yang lalu bisa kalian ulang lagi di sini. Jadi mungkin Tuhan sudah memilih kalian untuk hari ini adalah hari yang bersejarah. Karena biasanya kami tahu berapa sinamotnya, tapi kali ini enggak, karena memang begitulah. Jadi memang khusus. Doa kami dari tulangmu, kalian berdua jadi keluarga yang bahagia, cepat dapat keturunan. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku, tubuan laklak ma nang singkoru di dolok ni Purbatua. Hatop ma tutu hamu tubuan boru tubuan anak, asi ni roha ni Tuhanta, donganmuna saur matua. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat hata poda pasahat hami tu hamu na dua, sai sahat ma hita tutu tu panggabean sahat tu parhorasan. Songon i ma hata nami sian punguanta Sianipar, pasahat ma tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di punguanta di bagasan sadari on. Ala denggan jala tiur do sude uli di ulaonta di bagasan sadari on. Parjolo sahali ahu mandok hata tu ibotongku dohot tu laengku Sihombing. Dison lae, ro do hami hulahulamu Sianipar di na laho mangadopi hamu lae. I ma na ro tu hami gokhon dohot joujoumu di na marhamulian berenami si Rina. Jadi ito lae, tung las situtu do rohanami disi hubereng denggan jala uli sasudena di pambahenanmuna, di pangadopianmuna tu hami lae. On ma sidohononku tu laengku dohot tu ibotongku. Unang pola sai songon na adong ponjot ni roha ni laengku. Ala na tangkas huboto do, sada do bere ibeberengkon, holan si Rina do. Martamiang ma hita tu Tuhan, asa anggiat ma dilean di berenami si Rina ganjang ni umur dohot hormat tu marnatuatua. Jadi lae, nunga dison hami ro hulahulamuna, baik ma sian hulahula sian bona tulang tu tulang rorobot sahat tu hulahula na marhahamaranggi lae, laho mangadopi gokhonmuna i lae. Holan hata mauliate ma dohononnami tu lae ate. Jadi di berenami si Rina, dison jongjong tulangmu. Adong do hami nian opat tulangmu. Alai holan tulangmu do dohot par-Pekanbaru na tarida. Ala na tangkas do diboto ho bere, tulangmu siampudan di huta ndang boi ro. Tulangmu siangkangan di bagasan parsahiton. Jadi tung holan hami pe nuaeng na bere na ro laho mangadopi pestamon. Las ma roha ni berengku ate. Alai sipasingonku tutu tu berengku, burju ma ho manganjusi batuami da bere da. Unang ingot songon tingki di jolo ni oma ate. Suang songon i nang di ho bere Situmorang, ibeberengku Situmorang. Ingkon saling marsianjuanjuan ma hamu da ibebere da. Jonok do hami tulangmuna dison. Molo tung adong angka na hurang denggan di pangkilalaanmu, ro hamu manjalo panaraon tu tulangmu ate. Jadi dison bere adong do huboan hami ulos na ganjang, ulos na tobal, ulos sitorop rambu. Pangidoannami ma on tu Jahowa bere, dalannami ma on. Asa songon didok ni hata situatua ma mandok, napuran ma inna di tangan, ulos ma di badan. Ro hami tulangmu laho mangulosi hamu, alai anggo na laho mangulosi tubuhmu, Tuhan Jahowa ma na mangulosi. Jongjong ma inna jabu ijuk di adopan ni jabu gorga. Sai tubu ma di hamu berenami anak nang marbisuk dohot boru na marroha. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Ia dung sahat andokku ampehon hami ulos on tu hamu bere, sahat ma na uli, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Mauliate. Amang. Santabi jo di hamu hulahulanami. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di angka poda na dipasahat hamuna tu pahompumuna, beremuna. Didok na tua-tua, ndang sundat pulu ninna, nang pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum, nang pe sibahenon na so sadia. Tulang na basa, ompung na burju. Molo tung pe somba mardalan na gabe sipalas rohamuna, las ma rohamuna manjalo, asa didokkon na tua-tua, sitintin ma tinopa, bulu godang baen les ni ruma. Otik so sadia sipalas roha na hupasahat hami tu hamuna saluhutna hula-hula nami, tulang nami. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Asa nung mardomu sirang pe annon hamu sian inganan on, raja nami, raja bolon, napuran tano-tano ma rangging marsiranggoman. Molo tung padanta pe padao-dao, tondinta i ma hot marsiranggoman. Sibotboti ma, raja nami. Gabe jala horas di hamu pamoruon nami marga Sihombing. Na uli.